Мынау сенің қолыңдағы iPhone телефон маркасы. Дұр ма? Сенің қолында қазір 5 саусағың бар, е? Мына ол саусағымен басасың экран бетіне. Мына сөйлегенде басамыз экран бетіне. Мысалға, бір адамның очкосы 3 очко болады. Қолағы деді, білеміз, айжал, білем, көтінді қышымал. Бір адамның очкосы 3 очко болады. Ана, бесес көте кең ауыз. Бізде бесес жоқ бізде. Допустим, күтеміз байыз. Күтеміз, сайт лайк басамыз, ал екі тілін басамыз экран бетін, давай. Бізде 5x, ғане бардан, сізде бар ғой бардан 5x, е? Ғанеға? Ғанеға? Сізде бар ғой ғанеға 5x, ғанеға? Ғанеға? Сізде бар ғой ғанеға 5x, ғанеға? Ғанеға айтыңызшы ма, бар ма ғанеға сізде, бар ма жоқ па? Ғанеға сізде бар ғой ғанеға 5x. О, келді, келді, сыр келді, мені келді шеш. Не келді, келді шеш? Ой, бұл ма, әкесінің құн сұрады есі тоғызын бір зейін, әкесінің құн оның, несінің дұқын оның, әкесінің құн оның, әкесінің құн оның, әкесінің
Спасибо. Антош, удачи. Чего не спрашивали, вот как сказали, кино лютканмас. Кино лютканы дых. Когда на лар парану лютта. Да чего? Ром дейт. Индемейлер сгалар, индемейлер. Индемейлер. Узыге чоғалы корни откенмаса, индемейлер. Керейнмас дейт. Kimle oynayalım o kadar yerinde? Kim bilen?